Aquí estamos, gente, en la floresta de frutas de Colombia. Les voy a enseñar esta maravillosa fruta de papaya. Cómo está ahorita, mirad. Qué belleza, ¿cierto? Esta maravillosa fruta la vamos a cosechar el día de mañana. Papaya, gente. Aquí tenemos unos arbolitos que son de una fruta especial rara, que son de Brasil. Acá tenemos árboles que son nativos de Brasil, como este arbolito que está acá. No recuerdo el nombre. Como este arbolito que está acá. Este es un árbol de jauticaba. Es una especie que es nativa de Brasil y de Paraguay, en esas zonas. ¿Você gosta de jauticaba? Deixa-me saber nos comentários, gente. Até logo.